Ju ju patturu turu bekkunore. Ecche aro mui dega olongi tomaloi ikko nuo video loi. Gelle video bot ami hobor peyede, Sumit Tapos aro Sumitra, tara Bhogoban Dipankar Samma Sambuddhore lak penei tattun prarthona gocchon ba icche prokash gocchon tara, Sumit Tapose icche prokash gocchede ba prarthona gocchede olode te ikko Samma Sambuddho odogi, ar Sumitra Brahmin milebo taiyo ekkan prarthona ba icche prokash gocchede te Sumit Taposor ba Bodhisottor jormo jormantor, jedokkon porjonto Buddho oi no pare sedokkon porjonto te tar mok onei tare seba guribatto, ebong sej jonomot jokke Samma Sambuddho obogoi sokkeyo te tar mok onei tare seba guribatto, aro tattun vipassana siginei, vipassana siginei ba tattun dhormo siginei te jahate nirban lab guri pare para. Noney? Mone dagedi tomar? Accha, thik age. Te ecche ei video bot ami sabonge olode, ami discussion guribonge olode, alap guribonge olode, bor Sumit Tapossoi Sumitra tara gecche hi bor makkun nahi icche prokash gocchon. Te je bor mage se bor pai nai, se bepare ei diyen proshno guri ami discussion guribong. Te Sumit Tapos aro Sumitra tara Bhogoban Dipankar Samma Sambuddhore lak penei tara uju sotte bor no magon, tara olode icche prokash gocchonde. Tarar je ekkan ambition, uddiccho elo, dap elo, se dappan te ambition-an prokash gocchonde. Jemon, ami ikkunu jokkene lega sigi, amar je ekkan aim and object thai ba amar je ekkan ambition thai, se ambition-ano ugure ami ham guri jei. Jemon dhori lo, ami juni hono ekko satro, tumi juni doctor, engineer, scientist obatte sode oi, tomar sen ole ambition. Te se onusare guri tumi study goro, study gurinei guri, te tumi juni siyot qualified ode oi, sokke te tumi sen oi paribagoi. Thik todrup bhabe, Sanghamitra, sorry, Sumitra aro Sumit Taposeyo tarar sendokken gurinei ekkan uddiccho elo, se onusare tara otit jonomot o ham guri icchon, ham gocchon. Te ei jonomot tara Bhogoban Dipankar Samma Sambuddhore lak penei tattun se tar mujunge se ambition-an tara iye prokash gocchon. Te siyen Bhogoban Dipankar Samma Sambuddho sene se hobor penei prokash guri dede. Oi tara oi paribakkoi gurinei. Bujila? Te asole tara bor no magon, tara ekka tara ambition-an hi elo siyen prokash gocchonde. Ta je bor mage se bor pai nai. Iyenor hi olode, je bor mage se bor no pai. Je je dhormo odo sat, Buddhist ok, Christian ok, Muslim ok, je je dhormo odo sat, je jattun makko sat. Ajar te iye ok, je je odo sat ageno, uju sotte bana magile peda noi. Iyen sadharon ikko manje babiliyo paide. Ami judi, mottun judi pet purede oi, mui judi bana prarthona gorongge oi, mor pet botto, mor pet botto, mor honode pet no puribo. Ekkene mor hi gora puribo? Nije mui bhat ha puribo. Sokke te mor petto puribo. Te mui juni doctor, engineer obatte sange oi, mui juni bana juni boiyun salam guri thange oi, ba mastor bore salam guri thange oi, mui honodin doctor, engineer oi no parim. Mor pora puribo, study gora puribo. Se porendi te mui oi parim boi. Thik todrup bhabe, je jen obar sai, jar jen ambition, te se ambition-ano ugure ami juni ham guri di oi, ami obossoi oi paribong oi sen. Samma Sambuddho obatte ba Arahat obatte ba Dugottun mukti obatte, je jen obatte icche age, senor ugure ami juni ham guri di oi, sokke te ami oi paribong goi, bana magile no ebong. Senotte tumi je jen obar dap age, seno ugure ham gurinei gele malen amattun honodin sen bor maga potto noi. Jemon for example, ami juni aam sot pedi oi, pagan aam, midiye pagan aam ami juni sot pedi oi, amattun hi gora puribo? Pagan aam midiye aamor sara ba bora ekko laga puribo. Se sarabo ba borabo lageinei jotton gurinei ami jodi somoy mujim suli didi oi, pani didi oi, sar didi oi, sekkene gaccho gai gai boli udibo, okto ole gai gai phol dibo. Sarabo lagade ba ama borabo lagade honodin bor maga no puribo. Ei gacchottun mui aam hebei dun gurinei honodin bor maga no puribo. Ebong gaccho jokke dangor obogoi, sekke gaccho goranot bujinei ami honodin prarthona gora no puribo aam pebatte. Okto ele gai gai amun dhuribek, gai gai tui aam hebe. Thik todrup bhabe ami jodi dugottun mukti obatte sedi oi, Samma Sambuddho obatte sedi oi, ba Arahat obatte sedi oi, ba je jen obatte sedi oi, ami bana Buddhottun, Bhogobanottun, Ishworottun jodi bana prarthona guri di oi, ami honodin no pebong, jodi ami ham no guri di oi. Te tahole ami iyot buji parilunge hi, ajol olode haman. Orthat amattun haman gora puribo, haman gurile te ami phollo pebong. Te jak, ittu porjonto hoide oi, bekkune suge thakko, mongole thakko, bekkune gom ham goccho. Atturu turu, bye bye.